Jadi rupanya menurut di dalam ceritanya, alah ya benar sini. Jadi di sini ujar kita, tukang dalang manyambung pulang ini cerita dengan judul Barada Cinta Angka Wijaya. Jadi di sini langsung haja kita ada banyak pamandiran, lalu berbicara urang di Paratapan Kalirambang Minting Majalawe. Ya, iya, Raden Anum Angka Wijaya, Paman Semar. Nah, batamuan pulang kita kan. Nah, kada karasaan waktu sampai pulang batamuan kita. Iya, apa-apa ujar sampian, Paman. Jadi kaya apa kita ini? Kita ini sudah lawas bagana di sini han. Kira-kira udah labih sabulan sako kita di sini udah. Apa rokok kada karukuan ya han jua. Nah, lah garing maka isap tarus rokok. Cuman lah garing ini lain isapan. Bahari ai Marlboro isapan, lah garing wahini rokok laksan pulang han. Ya bapa nang kada baduit ni babarang haja bapa, nang panting bakukus. Masalah rokok nang murah ka nang larang bapa, inya kada baduit asal bakukus, habisnya kukus jua, kukusnya jua bapa ayahnya. Ah, nang lagi macam-macam ha. Kita bulikan ai ka nagara Pandawa kalo. Iya, apa-apa ujar sampian, Paman. Ai sampian pandirakan lawan bini sampian pun. Hakun kah dibawa ka nagara Pandawa, tetapi macam mana kah pun. Jadi rupanya menurut dalam ceritanya, lalu rupanya di sini aja kita ini luar sabar berbicara. Lalu di situ kan diceritakan di keadaan urang di Paratapan Kalirambang Minting Majalawi. Lalu tercerita itulah nang urang negeri seberang laut, Pulau Silung Mandung Manyusi. Tercerita nang bangaran Prabu Garuda Mbah Raja Dewa Marangsi. Lalu rupanya di sini Prabu Garuda Mbah Raja Dewa Marangsi datang ke Paratapan Kalirambang Minting Majalawi menuntut janji untuk pembayun terhadap Dewi Penting Cahaya Mancur Kumala. Ya itu jadi rupanya berjalan sampai ka nagara suka Paratapan Kalirambang Minting Majalawi. Ai, ayak, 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 ayak. Nah, ini siapa nih? Ah, ini nang bakal lakian yang handak samalam nih kira-kira ini nih, bah. Iya, nang lagi ringan dia. Han, bapak, nang apa bapak datang kalau nang bakal lakian nih, ya. Mama bapak mamari, he, utara bapak ya, he. Ada nggak bapak lakon nak bahira nah. Ah, nang lagi macam-macam ha balaluan. Oh, ini siapa ini? Ulun, ulun siapa? Ulun Samar. Oh, jadi Samar. Samar. Orang mana Samar? Orang sini jua. Kami hanyar bagana di sini. Mana bakal biniku Samar? Ah, siapa bakal bini sampian siapa? Itu Runting Cahaya Mancur Kumala, kemana Samar? Nah, ikam am. Ya kawin sudah. Oh, jadi sudah kawin Samar? Sudah kawin. Siapa lakiannya Samar? Pagustian kami. Kenapa maka dikawinakan Samar? Maka bajanji lawan aku Samar. Ya, aku sudah maadakan apa nang handak dipintanya Samar kuadakan, tapi kenapa dikawinakan ke lain Samar? Ada tahuannya lawan sudah pang. Ya, lakian yang di kami handak jua, bibinian hakun kami kawinakan. Oh, demi ikam harus bertanggung jawab Samar. Tanggung jawabnya apa mun sudah dikawinakan ini pun? Demi ikam kuhukum Samar. Nah, mun parkara mahukum tu gampang haja pang. Soalnya mun urang hakun dihukum, jakanya kami baranaian haja nyaman haja mahukum. Kami malawan dimapa jua. Oh, Samar, kurang ajar ikam Samar. Ikam kan kujamin keselamatan hari ini Samar. Ini ingkar janji ternyata Samar. Aku malihat susah maadakan keser maadakan apa handak dipintanya Samar. Sakalinya aku sudah datang, sudah pambanyuannya Samar. Mana biniannya? Biniku keluarakan Samar. Tuh, inya lawan laki tuh hanya untuk mandian ke sungai tadi. Kapan kahet? Lakinya besar rambut jua han. Ya, ya, Raden Anom Angkawijaya, Paman Semar. Nah, ini ya, sampian pun kaya apa kita ini pun? Kenapa, Paman? Ini nang bakal lakian itu datang pun, han. Datang manuntut janji. Nah, kaya apa kita pun? Muka itu kita larian haranai pun. Paman, kada bisa, Paman. Kalau umpama lari, lain Bang Angkawijaya, Paman. Nah, ikam am. Kaya apa kita malawan, sanggup lah pun. Paman. Coba-coba, Paman. Ah, iya am nih ya. Makanya bahaya nih mun umpama lakun lah dimatiinya kita kaya apa pun. Eh, ayo. Eh, Kang Mas Angkawijaya, Adi Mas Dewi Ranting Cahya Mancur Kumala, ikam tanang. Damini pun kakang mahadapinya. Tapi lihat, hati-hatilah sampian. Soalnya ini urang kada gagampang. Ini urang nang bujur-bujur sakti di Cahya Mandraguna, Kang Mas. Oh iya, Adi Mas, tanang ikam, tanang. Damini aku nang mahadapinya. Nah, ya banar am nia. Nalagaring, ayo Nalagaring, kaya apa kita bapikir anak? Tahu urang bapa jua pang pandir samalam. Jar bapa samalam bilanya kada anu jar bapa. Karena jar aku mahadapinya ja. Banar sudah nang kaya ini nah. Ayo bapa. Anak disurung balaluan. Ayo Nalagaring, kaya apa kita bapikir anak? Ayo tahu bae nah. Aku bae nang kaya ini bapikir-pikir haja pang jua han. Kupikir-pikir jua lah bapa lah. Nah, bapa jua pang nang ampun pandir. Jadi bapa dahulu nang turun. Ah, iya udah Nalagaring ai ini. Dimapa kita ni nak? Oh, ini kurang ajar lihat. Tadi kita ini pang urangnya nang maambil bakal biniku. Kurang ajar, awas hari ini kam. Ya, Raden Angkawijaya hadang dulu sampian. Kita bapandir badua hulu pun. Sampian kan ada samalam. Waktu dijulungi ai Raden Dharma Katsuma senjata beliau nitu. Ah, jadi sampian cucubakan pang ke sini. Wah, inggih, paman, ulun hanyar kaganangan lihat. Han, banyak apa-apa hanyar kaganangan. Lagi nyaman kada ingat kada jua. Mun sudah sakit hanyar kaganangan lawan jua. Lagi nyaman bae kada tatahu urang. Bae sudah nang kaya ini hanyar kaganangan. Ayo, ayo, kalau macam ini, paman tunggu sampian sapandang. Tanang damini. Mudahan-mudahan pang yat ini berhasil yat pakai ajimat yang diberikan paman Prabu Dharma Kasuma. Ayo, lakasi limparakan pun, limpatakan ya kepanasan kena pun. Jadi rupanya menurut dalam ceritanya, lalu rupanya di situ Angkawijaya itu maambil ini benda keagungan yang diberikan oleh Prabu Dharma Kasuma. Lalu di situ aja kita dilimparakan hadapan nang bangaran Prabu Garuh Nata Maharaja Dewa Marangsi. Lalu di situ kapanasan aja kita Prabu Garuh Nata Maharaja Dewa Marangsi. Lari meninggalkan di negara ini, meninggalkan peratapan Kali Rambang, minting Majalawi. Ujar Prabu Garuh Nata Maharaja Dewa Marangsi kaina, awas ikam tunggu pembalasanku. Damini jarnya kena, jarnya kena kujadiakan lautan darah di peratapan. Nah, ya sudah damai sudah pun. Ini kada lagi kira-kira jin ini pun han, beliau orang raksasa tadi. Han, kaya apa beliau? Eh, mun buhan kami nang turun bae, kada betahan tu pang. Alah, Semar, aku parcaya lawan bubuhan ikam, Semar. Nah, jadi mun kaya ini kami handak babulikan ai ka nagara Pandawa pun nah sudah. Sudah biris pun han. Ya, Semar, ayo, Semar ai. Ah, Kanjang Rama, alah, Luh. Ayo, Luh ai, ikam umpati laki ikam. Baik-baik, Luh ai, ikam lawan laki. Babaik-baik ikam lawan urang di sana kalakuan. Gawian jangan sarang disuruh. Jangan kaya bahamburan pakakas rumah sarang disuruh hanyar digawi. Ayo, lakasi, Luh ai. Babarangkat-rangkat ikam babiris-biris, Luh ai. Inggih, apa ujar sampian? Alah anak mas Bang Angkawijaya. Ulun Kanjang Rama. Ayo bawa tuh ai bini ikam ka nagara Pandawa. Aku rila haja, Luh ai. Bawa bini ikam. Tapi, Luh ai, aku, Tuh ai, aku bapasan lawan di ikam Angkawijaya ai lah. Jika umpama ibaratakan baju pakaian bini ikam ini lah, umpama ikam asa kada sanang lagi mamakai, tolong bulikakan ka asalnya. Inggih, Kanjang Rama, apa-apa ujar sampian. Oh, jangan disisiakan inya lihat, apalagi inya sayang banar lawan ikam Angkawijaya ai. Inya mangandung lihat, mangandung darah daging ikam. Inggih, apa-apa ujar sampian, Kanjang Rama. Eh, Angkawijaya ai. Bawa berangkat bini ikam, kami rila haja di sini jua. Mudahan ikam tuntung pandang bak anu rohi rahayu balaki bini kaina. Mudahan banak bacucu jua kaina han. Inggih, Ibu. Kalau macam itu kami berangkat, Bu. Ayo, Angkawijaya ai, bawa bini ikam berangkat. Impun Ibu mendoakan haja nang terbaik gasan bubuhan ikam badua. Inggih. Ibu, ulun berangkat, Bu. Ayo, lakas, Mas ai, lakasi berangkat ikam. Iringi laki ikam. Babaik kalakuan di hadapan lamin tuha kaina lah. Jangan salang disuruh hanyar bagawian. Bamasak, balajar bujur-bujur. Jangan orang handak bapupur bagincu haja gawian. Pas di dapur kada taparhatiakan kaina. Wahini lihat banyak banar urang bapupur bagincu gawian. Pas di dapur maka bahamburan kuitan nang disuruh. Ayo Luh ai barangkatan haja ikam. Ya, ya. Telepon itu Abunda Sakti. Alah, Semar, ada apa, Semar? Ai, kami barangkatan ai lah. Ayo, kami berangkat, kami paramisi pun. Alah, Semar, ayo, Semar, ikam berangkat, Semar. Nah, beliau, ulun berangkat beliau laju nah. Ah, Nalagaring, ayo, Nalagaring. Oi, aku berangkat jua beliau ai, Nanda. Ayo, Bagung ai ikam berangkat, toma Bagung ai sabalum ikam berangkat, ikam bamandak dulu. Bulikakan Bagung tu sandalku nang kam pakai tu. Ayo ai nah. Tinggal laju lah. Ya, saya berangkat juga ya, Tuan, ya. Ayo, anak ai, lu berangkatan haja berataan. Aku hanya mendoakan yang terbaik haja gasan bubuhan ikam berataan. Ayo lah berangkat. Jadi rupanya menurut di dalam ceritanya, lalu rupanya di situ ini rombongan Lurah Semar berangkat meninggalkan itu peratapan Kali Rambang Minting Bacalui. Yes, jadi berangkat aja ke jalan kada berhenti. Lalu sampai di perbatasan Nagara Sukalima, Madya Gandapura. Ya tuh. Ya, Raden Angkawijaya. Paman Semar. Kira-kira kawitan sampian datang sudah pun lihat. Ya, jadi Kanjeng Rama Janaka adalah paman. Ada pun sesampian, ayo ulun masuk pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Semar. Ya, Raden Arjuna datang dulu sampian pun. Iya, Kakang, aku datang jua, Kakang. Syukur ampun amun sampian datang jua. Kamana ikam talambat, Semar? Ma ikam parjanjian lawan paman, wan Kakang Prabu Dharma Kasuma. Parjanjian ikam 2 bulan, ini labih 3 bulan kada datang ikam, Semar. Kanapa, apa nang tarjadi, Semar? Nah, hadang dahulu mamandirakan lah. Nya kaini pun samalam. Yah, apa, Semar? Nah, jadi kami salasai muja samidi, salasai minta ilmu pangatahuan anak sampian, rupanya kami ni tuntung sudah handak bulikan ka nagara Pandawa ini pun. Sakalinya nang ngaran Bagong bahiburan kada maingat diri Bagong jua. Nalagaring bajugit di jalan. Macam-macam kalakuan Nalagaring. Lalu di situ akhirnya kami sasat jalan. Sasat jalan, inggih kami sasat jalan. Maka jalannya lain jauh. Ka Gunung Rambutan sana sasatnya. Lalu, nah jadi kami manyasar ta ka paratapan, sampainya di paratapan Kali Rambang, Minting Majalawi. Nah, jadi di situ kami sampainya. Lalu kebetulan pulang ini nang mandiami ini paratapan ada saurang duli pandita nang bangaran Pandita Abu Nasakti, batiga beranak. Lawan bini lawan anak, maka anak sidin binian langkar banar pun. Lalu macam mana lagi, Kakang? Nah, jadi imbah itu tu karena kami nang ngaran anak sampian handak jua lawan bibinian itu. Bibinian itu handak jua lawan anak sampian. Kami kawinakan. Ha, jadi kaya itu kisahnya. Lalu kami kawinakan, bakakawinan Nalagaring saksinya jua. Kawitannya saurang nang manikahakan. Iya. Kami kada hakun jua pang kalau umpama kami gair kan musti tarjadi nang apakah, jadi kami kawinakan ai. Ya, Semar. Jadi kira-kira kada sarik lah sampian, kada papa lah pun. Kakang Semar, apa aku sarik, Semar? Bujur jua pang ikam maulah macam itu, Semar. Daripada taitu taini anakku, Semar. Aku supan kena, Semar. Jadi pas jalannya ikam macam itu, Semar. Jadi ulun kada tasalah lah pun, kada sarik lah kira-kira sampian pun. Kakang Semar, Kalau untuk kebaikan buat apa aku sarik sebenarnya? Maka itu ayo ai. Kamana anak mas Bang Angkawijaya sebenarnya? Ada itu nya di luarnya kada wani naik lagi kalau sampian sarik ge, jar keindahan. Jadinya di tanah aja lagi begana. Suruh masuk sebenarnya. Aku handak bebicara lawan anakku Angkawijaya sebenarnya. Ayo ai, hadang dulu manyuruh masuk lah. Ya, ya, Raden Bang Angkawijaya. Paman sebenarnya. Ayo masuk sampian, disuruh kawitan sampian pun. Kawitan sampian handak bapandir jua. Iya, apa-apa aja sampian. Paman bawa bini sampian. Ya, ya, Dewi Runting Cahya Mancur Kumala. Inggih, Paman. Ai sampian masuk lah, tuh hadapi mintuha sampian, lihat. Sampian bisa-bisa lah lawan beliau nih, Tuhan. Karena beliau tuh baik banar mun kita tuh. Sidin sayang lawan kita, beh. Apa haja nang dikahandaki ditukarakan sidin kena han. Ulun lawas pang mangawal umpat beliau nih, jadi tahu banar sifat Raden Arjuna nih. Yah, apa-apa ujar sampian, Paman. Masuk ai sampian, masuk ah, ba. Anak Mas Bang Angkawijaya, anak Mas Bang Angkawijaya. Inggih, ulun Kanjeng Rama, ulun banyak-banyak minta maaf lawan sampian, lihat macam ini kan. Udah, anak Mas, kada apa-apa ikam, ikam kada usah sarik. Ikam lihat, disuruh oleh Paman Prabu Dharma Kasuma Muja Semidi. Setelah selesai buliknya ikam membawa bini, berarti ikam nang ngaran anakku dasar menurut aku jua pang ikam sekalinya. Jadi kira-kira kada salah lalu, oh kada tasalah ikam. Berarti ikam bertanggung jawab ngaran lihat. Ikam ambil bini lihat. Ini kada apa-apa. Ai. Kanjeng Rama, anak Mas Dewi Runting Cahya Mancur Kumala. Masuk ikam, ikam jangan ragu-ragu di sini, ikam jangan, ikam kada kuanggap orang lain, kuanggap anakku saurang ikam bisa. Ai, tahan dahulu luh ai, ikam jangan naik. Ai, Kanjeng Ibu. Ai, kenapa gerang ikam? Samar. Ya, ya, Dinayu Sabadra, kenapa pun? Ikam ni kada baakal kah Samar ai? Ikam ni kada pintar Samar ai. Padahal anak Angkawijaya ini udah handak kami tunangakan lawan urang Nagara Kurawa. Handak kami tunangakan lawan Dewi Lesmanawati, anak Paman Bagawan Durna, kenapa ikam biniakan Samar? Nah, ikam am. Tasalah am lah. Aku kada suka Samar ai Angkawijaya babini, baminantu nang kaya ini Samar ai. Aku kada sanang Samar ai baisi minantu nang kaya inian. Aku kada suka Samar ai Angkawijaya babini nang kaya ini, lihat urang udik Samar ai lihat bininya. Aku Samar ai supan. Aku bini pimpinan, aku bini Raden Arjuna, minantu nang kaya ini memberi supan Samar ai, aku kada handak Samar ai. Nah, ikam am cariwit am nia. Ikam ni kada pintar, Samar ai kada baakal. Nah, ah, rusak am acara nah. Nalagaring, oh Nalagaring, ka sini anak. Ada aku handak bakamih dulu lah. Ah, Nalagaring diserubung aja, handak bakamih balaluan belinya nang kaya ini nih. Nah, inya kaya ini lah pun. Jadi kaina mun masalah anak Bagawan Durna tu gampang aja pun. Nah, ada nih dahulu, kaina anak Bagawan Durna kan. Jadi dua anak sampian bininya kaina han. Sama kaya laki sampian jua tuh. Han, Raden Pandu bininya dua jua lagi dahulu pun. Dewi Kunti lawan Dewi Matrin. Ah, laki sampian pulang sampian lawan Sabadra jua, lawan Dewi Sarikandi kan, dua kalo bini sampian pun. Bininya pun. Han, Angkawijaya dua jua bininya pun. Nya kada apa-apa pun. Ai, tapi aku Samar ai kada suka baminantu urang ini Samar ai. Adi Mas, Adi Mas. Adi Mas Dewi Sabadra, Adi Mas Dewi Sabadra. Ai, ini gasan di Kakang Mas. Kenapa ma diam ikam Adi Mas? Ikam jangan membantah di sini. Ikam jangan macam-macam. Itu bini Angkawijaya. Anak kita am jua lihat, apalagi inya udah, kalau mendengar pemandiran Nur Samar tadi inya sudah mengandung, itu mengandung darah daging anak kita am lihat. Kenapa ikam macam itu? Ai, ulun kada suka Kang Mas ai minantu urang kampung ni, jangan macam-macam ikam. Ikam bila jaku mirah, mirah. Apabila ikam kada manurut, silakan tinggalakan ini negara Sukalima Madya Gandapura. Tinggalakan ikam, kalau ikam kada manurut. Hah, hapus liur, beh, ai, Nalagaringan. Nah, apa jaku, ha? Ayu ha, Luh ai, ikam sandang, kada ikam ada haja hukumannya, Luh ai. Kakang Semar. Ya, ya, Raden Arjuna, suruh masuk. Aja sampian masuk ka gulu hai pun han. Sampian jangan pandang ini, pandang lalakian ini, pandang pun han. Inggih, apa pun sampian, Paman. Masuk ka sampian. Kakang Semar. Pun. Nah, sekarang macam ini, Semar. Dahulu kan kita bajanji, Semar. Angka Wijaya handak kita, sudah kita tunangakan lawan anak Paman Bagawan Durna. Kan setelah Muja Samidi, lalu dikawinakan. Nah, jadi sekarang ikam bawa ini ka nagara Kurawa, Angka Wijaya, Semar. Nah, jadi daintu kah, pun? Iya, Semar. Sampai aku handak manggilir Adi Mas Srikandi pulang ka nagara Semarata, Semar. Ah, kaitu ah, pun, umai lah, pun. Iya, Semar. Kita kan sudah bajanji lawan Paman Bagawan Durna, pun. Ya, ya, Raden Bambang Angka Wijaya. Iya, Paman. Ayo kita barangkat pulang, pun. Sampian dikawinakan urang pulang, pun, nyaman pulang bahannya, pun. Paman, kada bisa, Paman. Ini sudah janji, kaya apa jar Prayuha tu, manurut sasambilan kawitan sampian, pun han. Sabujurnya aku ni sarabangan haja pang lah han. Handak aku kada manuruti maatar sampian ka nagara Kurawa ni. Kalau pina sarik, kawitan sampian, kawitan sampian ni sarik, bila kada betah haja tu pang. Handak tulak pulang aku kada purun lawan bini sampian, pun han. Lawan Dewi Runting Cahya Majur Kumala, kasiannya, pun han. Hanyar ada umpat laki, hanyar laki handak dibiniakan urang pulang, kaya apa kasiannya, pun. Eh, Paman, kalau macam itu, kenapa ulun ikhlas saja, Paman ai. Aji sampian ni rila, rila haja lah, pun han. Iya, Paman. Ayo ah, gitu kita berangkatan ha pulang, pun. Ah, iya banar am nih, he. Sampian lah supaya anu, masuk sampian ke dalam kamar dulu, pun, tutup lawang supaya kada melihat kami tulakan tuh. Samaras beliau ni galuh nini, pun han. Macam-macam hal, eh. Ayo ah, kami tulakan, pun. Jadi manurut di dalam ceritanya, lalu punya di situ jar kita, ini Angka Wijaya basarta rombongan Lurah Semar berangkat ini ke negara Kurawa. Karena menurut di dalam ceritanya itu, sabantar lagi handak dikawinakan lawan anak Bagawan Durna nang bangaran Dewi Lesmanawati ini Angka Wijaya. Lalu kada dicaritakan ini keadaan urang, kada dicaritakan keadaan Lurah Semar berangkat gara-gara Pandawa. Tacarita nasib ini Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala di nagara Sukalima Madya Gandapura. Lalu sapaninggal ini Raden Arjuna, sapaninggal rombongan Lurah Semar, kita di situ Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala memang nasib kada baik ujar kita. Lalu disiksa jar kita sademikian rupa, dihukum oleh ini ibunya nang bangaran Dewi Subadra. Kurang ajar, Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala ni kurang ajar banar, lihat han. Nyaman inya di sini makan guring. Aku bah makan guring pulang. Aku bisa jua batianan bahari tu makana kaini ai. Kurang ajar dia bini, kuhukum dia bini, like Allah ai ikam, tampul urangnya kadadaan ni am, kuhukum ikam. Eh, kanjang ibu, jangan, ikam jangan mangiau aku ibu, aku kada suka baminantu ikam ni. Aku mulai awal, mulai hanyar ikam datang ke sini sudah kada suka aku tu mah, aku gair supan takutan lawan Kang Mas Arjuna banar am sabujurnya han. Demi ni urangnya kadada, ikam kuhukum, kuusir demi ni ikam habis ai. Jadi rupanya manurut di dalam ceritanya. Lalu rupanya di situ ini Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala dihukum kada pati mangrasa oleh Dewi Subadra. Dipukul bagaimana mamukul marga satua jar kita. Dicaci mati, dicaci maki, dihina segala macam. Lalu itulah nasib ini Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala. Lalu jar kita Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala dihukum, disiksa siang hari siang malam. Lalu di situ diusir ini Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala dari negara Pandawa. Lalu bajalan Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala, bajalan sampai mangaluarakan air mata. Kadang-kadang menangis jar kita di situ sepanjang jalan, marista keadaan, maranungi nasib. Lalu di situ jar kita bajalan ini Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala. Lalu sampai di sisi hujung negara Sukalima Madya Gandapura. Lalu di situ ada punduk jar kita di situ bataduh. Itu Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala sambil menangis jar kita. Hanyar mangandung pulang. Uma jar Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala, malangnya pang nasibku macam ini. Lalu di situ jar kita kada diceritakan ini parjalanan Dewi Ruting Cahaya mancur kumala. Lalu di situ tacarita ini seseorang, orang yang sedang berburu, yang sedang mencari alas mingkijang minjangan di hutan Bendawasa. Itu orang yang bernama, itu nang bangaran Bangbang Arga Sapuh, Bangbang Mega Sapuh Runting Tangah Arga Penangguh. Jadi di Bangbang Mega Sapuh Runting Tangah Arga Penangguh, orang memang hobi baburu jar kita, bajalan ka sana kamari. Lalu di situ tiba di tapal batas di hujung ini nagara Sukaliwa Madya Gandapura. Wah, akayah. Umai lihat macam ini. Aku lihat bajalan ka sana kamari. Aku bajalan ka situ kamari kadada batamuan lawan binatang buruanku. Ih, mungkin aku nasib kurang beruntung hari ini. Ka sana kamari aku kadada jua bulihan buruan. Kadada melihat minjangan. Tetapi kijang kadada jua lihat. Mungkin ini apakah nang terjadi lihat. Ini sampai kadada ini buruanku lihat. Biasanya kan ada minjangan, ada minjangan kijang atau sampai segala macam. Ini nang ada gubang kayaknya lihat, heh, kada kawa pingin aku menangkap. Tapi lihat aku bingung. Itu ada sebuah gubuk atau apa jar urang, anu, apa kira-kira di situ. Memang aku melihat ada seseorang di situ. Tapi siapa itu aku kada jelas. Kayaknya itu seorang bini-bini pang lihat. Sekarang coba aku dakati apa nang terjadi. Kayaknya ini orang lihat sambil menangis. Barurai air mata, apa nang terjadi lawan orang. Lawan orang bini-bini lihat, kasihan aku melihat-lihat. Paka anum mau pulang orangnya lihat. Demi ini aku handak membantu. Kalau umpama aku bantu lawan tenaga-tenaga macam ini, kasihan lihat aku lawan melihat orang itu. Coba sekarang aku dakati kamari. Adi Mas, Adi Mas. Sampian. Oh, Adi Mas, ikam jangan gawat, jangan takutan lawan aku. Aku orang baik-baik. Aku orang kada orang jahat kada aku. Aku habis baburu lihat. Lalu rupanya di sini aku baburu kada bulihi. Seharian lihat aku sudah memutar di seluruh hutan Bendawasa. Tapi kadada bulihi. Memang nasibku kada beruntung hari ini. Tapi aku melihat ikam lihat. Apa ikam bagana di sini saurangan sambil menangis lihat. Inggih, ulun menderita lihat. Oh, jadi ikam menderita. Oh, menderita, menderita kenapa ikam? Ulun menderita macam ini. Ulun diusir lihat. Oh, jadi ikam diusir. Siapa nang mausir ikam? Ulun. Oh, tapi hadang dulu ikam. Aku handak tahu dulu nama siapa ikam. Ulun Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala, Kang Mas. Oh, Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala. Urang mana ikam? Ulun urang Peratapan, Kali Rambang, Minting, Majalawi. Oh, anak siapa ikam? Oh, anak ini Tuli Panita Abuana Sakti. Oh, kalau macam itu ikam kada urang pang jua lawan aku lihat. Kebetulan aku ada hubungan keluarga jua lawan awitan sampian itu. Pas saja pang kita batamuan di sini lihat. Cuma aku handak tahu dulu kenapa jadi ikam sampai macam ini. Kisahkan, tarangakan bujur-bujur. Ulun dahulu dikawinakan pambanian ulun lawan urang Nagara Pandawa. Oh, jadi ikam sudah dikawinakan lawan urang Nagara Pandawa? Inggih. Siapa ngaran laki ikam? Bangbang Angkawijaya. Lalu kamana laki ikam? Jadi ceritanya macam ini. Ini setelah ulun di Nagara Pandawa, ini laki ulun dikawinakan pulang lawan nang bangaran itu Dewi Lesmanawati, anak Bagawan Durna, Kang Mas. Lalu jadi ulun sapaninggal urangnya di rumah kadada lagi. Ini Lurah Samar kadada jua. Lalu ulun dihukum oleh itu Ibu Sabadra. Oh, jadi ikam dalam kisah ni ikam dihukum mintuha ikam kah? Inggih, macam itu pang adanya lihat. Umai, kasian lihat macam ini. Kada menyangka pang aku macam ini lihat keadaan ikam. Aku kasian ini aku membantu lawan ikam. Damini ikam tinggal haja di sini. Ikam bagana haja di sini sudah ikam. Maka kalau dilihat ikam ni, kaya mangandung pang kira-kira lihat. Ulun mangandung anak ulun pang, Bang. Oh, jadi ikam mangandung kah? Kalau macam ini sudah ikam, ikam jangan kamana, kamana, kamana lagi, ikam ka sini aja sudah ikam. Damini ikam, pokoknya di sini ikam tinggal tenang. Umpama ada makanan rajaki, makan bersama-sama di sini ikam. Aku kasian lihat, kaina urusan lawan laki ikam tu kaina aku mandirakan gampang. Cuma untuk sementara waktu tinggal di sini dahulu ikam. Kaina aku bicarakan. Ini aku kada purun melihat ikam kalau macam ini. Inggih, apa-apa ujar sampiyan, Kang Mas. Ayo, kalau macam itu kita beristirahat dulu sementara waktu. Karena ini aku asa panas sebenarnya jua nih udah. Jadi kita beristirahat damini. Nah, jadi ulun banyak-banyak mengucapkan terima kasih lawan kakawanan yang sudah menonton di sini han. Lawan nang banyak nang di Samarinda, nang di Marabahan jua han. Nang dasarnya kita Al Amin Masri yang Facebooknya han tu rancak baimbukan lawan ulun jua bahanu. Jadi itu mengucapkan terima kasih lawan penggemar-penggemar penonton beritaan nih. Nah, jadi kita kira handak beristirahat dulu sepanjang satu tempat nah. Handak malapas lelah dulu, minum-minum dulu jua han. Ayo istirahat dulu lah. Nah, jadi wassalam kaina dulu, betahan dulu satumat kita. Alah lihat berapa ikan sana. Jadi rupanya manurut di dalam ceritanya. Jadi rupanya di sini tukang dhalang menyambung pulang kisah jar kita. Jadi kami ini rekaman pulang malam ini han. Sampai waktunya bertemuan pulang kita. Jadi malam ini kita nang ke-10 kali rekaman sudah han. Kada karasan nih, sudah 10 kali sudah kami rekaman. Jadi di sini aja kita langsung aja itu dhalang berbicara. Karena mengingat waktu sudah tinggi malam. Jadi ini cerita, ini keadaan itu nang barang Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala di hujung tapal batas negara Pandawa. Itu Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala natkala dihukum, diusir oleh Dewi Subadra. Lalu tinggal ja kita di sebuah gubuk atau di sebuah pondok. Lalu di situlah sambil menangis jar kita Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala maratapi nasib. Kadang-kadang hujan banyu mata. Hidup jar umpat laki, hanyar laki meninggalakan pulang. Hanyar nang ditinggi di rumah kaini pulang kalakuan jar Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala. Menangis Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala. Kada dikira jadinya nasib macam ini. Lalu di situ jar kita kada diceritakan keadaan Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala sambil menangis hujan banyu mata. Lalu tercerita keadaan ini seseorang yang sedang berburu di hutan itu alas Bandawasa. Rupanya ini sedang berburu, tasasar au tapal batas hujung negara Pandawa sampai di hadapan Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala. Ya toh. Wah, rupanya malang pang nasibku macam ini lihat. Mulai tadi bahkan sudah beberapa hari aku berburu, kadada batamuan saikor buruan, minjangan kadada jua. Tapi lihat, biasanya ada haja pang aku batamuan, tapi kanapa macam ini? Apakah nang terjadi lihat? Jadi sampai kada batamu macam ini. Kasian lihat, aku sudah kasana kamari baburu, minjangan kadada, ada gubang haja hingganya. Tapi lihat, aku bingung lihat. Cuma aku kayaknya ada melihat sebuah pondok di situ. Coba aku balangkali baistirahat sapandang dahulu. Malapas lelah. Mina aku baistirahat di pondok dulu sementara waktu. Oh, tapi kayaknya ada urang pang di situ lihat. Ada seorang bini-bini lihat. Bagus rupanya lihat. Kanapa maka di pondok saurangan? Ini hadang dulu aku malihat. Kayaknya ini sambil manangis pang lihat, sambil berurai air mata. Apa nang terjadi? Antah disiksa kah atau macam mana kah? Ai sudah kalau macam itu. Supaya aku kada penasaran, lebih baik kudakati haja itu urang sudah. Apa nang terjadi lawan inya? Kalau umpama kawa kubantu, kubantu. Kasian lihat, aku kada sampai hati melihat itu urang. Coba kudakati kamari dahulu. Yai Adi Mas, Adi Mas. Siapa garang ini? Oh, kanalakan. Aku nang bangaran Bangbang Miga Sapuh Runting Tangah Arga Panangguh. Urang mana sampian? Aku kada tahu jua kampung halaman di mana. Cuma aku urang jelas urang hutan Mandawasa. Gawianku baburu hari-hari. Jadi gawian sampian baburu kah? Iya, memang macam itu. Aku baburu dari hutan ka hutan. Kadang-kadang ka hutan satu, ka hutan yang lain pulang. Tapi lihat hari ini aku sial banar lihat. Kadada bulihi sama sakali buruan. Tapi lihat aku setelah handak baistirahat di punduk, tiba-tiba aku melihat keadaan ikam semakin macam. Ikam siapa garang? Kanalakan, ngaran ulun Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala. Oh, Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala. Inggih. Urang mana? Ulun urang Paratapan Kalirambang Minting Majalawi. Oh, urang Paratapan Kalirambang Minting Majalawi. Inggih. Kanapa maka sampai ke sini ikam? Ini lihat, kulihat ikam sedang berurai air mata. Ikam sedang habis mantuk menangis, lihat. Ai, inggih, kada apa-apa jua ai. Oh, ikam jangan bakulim, aku yakin ikam ni pasti ada nang terjadi. Kisahakan ikam, nyaman aku membantu. Aku kasihan lihat ikam. Aku bila melihat ikam ni lihat, asa kada urang lain lagi, asa bakaluarga kita lihat. Kasihan ikam. Ikam kisahakan aja, dan kalau ikam memerlukan bantuan, ikam jangan ragu-ragu. Aku membantu. Anggaplah aku dangsanak ikam. Anggaplah aku dangsanak kandung ikam, lihat. Ikam saurangan di hutan sini, kada ada siapa-siapa. Kebetulan aku ada di sini, aku membantu ikam. Ikam di sini tanggung jawabku. Jadi ikam jangan ragu-ragu. Antara apa nang tadi kisahakan aja ikam. Ikam jangan anggap aku urang lain, anggap dangsanak ikam saurang. Inggih. Ayu ja caritakan ikam apa nang terjadi. Paling macam ini lah, ulun ikut laki ulun. Oh, jadi ikam sudah laki ikam. Lalu ka mana laki ikam sekarang? Jadi macam ini. Setelah ulun kawin 5 bulan, bahkan ulun kawin sudah hampir 7 bulan, hampir bertahun-tahun. Lalu kami kambali ka negara Pandawa. Oh, jadi kambali ka negara Pandawa. Inggih. Lalu apa yang terjadi di negara Pandawa? Lalu setelah itu, kebetulan jua ini laki ulun, karena sudah janji, urang sudah hajat, lalu dijuduhakan ini laki ulun lawan anak itu Bagawan Durna nang bangaran Dewi Lesmanawati. Oh, jadi laki ikam dijuduhakan biasa pulang. Inggih. Lalu apa lagi nang terjadi? Lalu setelah itu diatar berangkat rombongan Lurah Samar jua maatar laki ulun Angka Wijaya. Oh, jadi laki ikam Angka Wijaya kah ngarannya? Inggih. Lalu setelah itu ulun tinggal itu di istana negara Sukalima Badia Gandapura bersama Ibu Sabadra. Ternyata kada menyangka pang ulun, kada mengira macam ini keadaan. Ulun dihukum Ibu Sabadra. Oh, jadi ikam dihukum mintuha kah kira-kira? Ya, memang macam itu, kurang ajar mintuha abah macam itu menghukum, lihat. Kalalangkaran maka ini, lihat nah. Angka Wijaya jua kalalangkaran maka hakun dibiniakan, babini biasa pulang, lihat. Langkar banar pang ikam, lihat, sabujurnya kanapa macam ini nasib ikam. Kasian Adimas, Adimas. Lalu setelah itu ulun diusir, ulun bawaan sedang mengandung jua dari Burhan. Kemungkinan 2 bulan lagi ulun melahirakan di sini, Kang Mas. Umai, kasian dah telanjur macam ini. Dah, kalau macam ini ikam kada usah kamana-mana lagi, ikam tinggal di sini aja ikam. Ikam anggaplah aku ni dangsanak ikam saurang, jangan anggap urang lain. Dan aku kadada tujuan nang kada baik, tidak. Tujuanku membantu sampai di mana pun kan ikam kubantu. Kasian lihat ini, aku rela membantu ikam sampai ibaratnya sampai korban. Ini rela aku. Kasian di ikam. Ikam adingku pang jua. Ikam jangan anggap aku urang lain, anggap dangsanak ikam. Inggih, apa-apa ujar sampian, Kang Mas. Ayu dah, ikam baistirahat dulu. Masuk ke sini ikam. Tunggu sampai ikam melahirakan kaina. Jadi rupanya manuruti dalam ceritanya. Lalu rupanya di situ jadi kita ada diceritakan keadaan orang di peratapan itu di hutan hujung tapal batas negara Sukalima Madya Gandapura. Lalu tercerita keberadaan Lurah Semar beserta Angkawijaya di negara Kurawa atanapi di negara Asnapura. Lalu di situ setelah dikawinakan lawan anak Begawan Durna nang bangaran Dewi Lesmanawati. Lalu ini Angkawijaya beserta Lurah Semar dikurung ujar kita di situ di dalam sebuah, di dalam kamar. Lalu dikurung Angkawijaya, Samar, Nalagaring, Bagong dikurung barataan. Lalu di situ bingung keberadaan Lurah Semar di negara Astinapura. Nalagaring, oh Nalagaring. Ya, Bapak. Ayo am Nalagaring am kita bapikir am kayapa ini anak. Ai, hadang Bapak lah kayapa memikirakan mun kita dikurung urang ni sudah. Iya am Nalagaring han kada disangka-sangka bajahil bubuhan perhatian buhan Bagawan Durna ni Nalagaring ai. Memang aku mulai awal dahulu pang sudah kada katuju Nalagaring ai. Tapi ngaran Raden Arjuna mangarasi ayu ai. Sakalinya kaya ini hasilnya lihat. Lihat kita dikurung urang eh. Kaluar kada kawa. Mun makanan masuk haja pang ka sini ruku, bahanu Surya 16 datang, bahanu timbako jua lintingan, bahanu Marlboro datang. Cuma kada kana matahari. Eh, hirang baputih pang awak Bagong lihat. Aku nanang ai nyaman di sini. Makan guring jua han. Ah, bungul ni kada tahu nang ngapa-ngapa nih. Ya, iya, Raden Anom Angkawijaya. Paman Semar. Kayapa nasib rabiku Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala, Paman? Ahu kayapa kah nasib bini sampiyan ditinggalakan ni han? Kasian haja pang jua. Paman, kada manyangka kita macam ini, Paman. Hah? Nyaman kawa ai lihat. Coba sampiyan sudah lah tarasani lah tadi lah. Paman, tarasani apa, Paman? Hai tarasani bersanyar. Sampiyan kan dikawinakan tadi anak Begawan Durna sudah jua kah tarasani tuh. Paman, kada tahu apa-apa, Paman. Jangankan manyantuh itu Dewi Lesmanawati, jangankan ibaratkan marasani manyantuh pun aku kada sudi, Paman. Aku kada purun lihat kasian Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala, Paman. Lagian jua lihat kita limbah tuntung bakakawinan langsung dikurung di sini, Paman. Iya, bujur ha dikurung urang kita di sini habis ai sudah. Inya jahil-jahil pahatian bubuhan sidin ni. Makanya sudah ulun padahakan samalam. Mau kuitan sampiyan jua mangaras, tapaksa ai ulun hakun haja. Makanya jar ulun kada usah, kada usah. Tapi ngaran kawitan sampiyan karas hati ayu ai, ulun turutakan ai. Memang mulai babahari jahil-jahil buhan negara Astinapura ni. Apanya haja jakanya urang tuh handak buhan Pandawa ni bilanya ada lah handak menuntut ilmu, handak belajar dihuhuasi segala macam-macam. Kahandaknya jangan ada nang pintarnya buhan negara Pandawa ni. Nah, lalu kaya apa kita ni bapikir pulang? Makanya ngaran kita dikurung urang ni ya, sing lawasan beberapa bulan kita dikurung urang sudah. Makanan ya masuk aja pang, cuman ngaran maka lihat kaluar jalan atas kada kawa. Hatapnya sing pulang barataan lihat, maka singnya nang ganal, sing nang kandal. Oh, tawing dinding haja ligarnya ya. 10 depa ada panjang anunya, saminnya manyambat jua pang. Ayo Nalagaring, dimapa bapikir Nalagaring? Kada tahu jua bapa ai nah. Eh, ya, Raden Anom Angkawijaya, ya, Paman. Ayo eh, dimapa kita bapikir badua, kita ni mudah-mudahan kawa lapas nih. Maka ya kada gampang di sini nih. Hah, sampiyan mun parcaya-parcaya haja, sampiyan mun di sini sawat 5 bulan lagi di sini, bah. Putih tu pang awak barataan. Putihnya kada kana matahari. Tololot, tololot. Ku bawa, salalu ku bawa. Kabungulan lagi nih, sawat aja banyanyi dahulu, heh, daur jua. Eh, bapikir, bapa ai bapikir. Banyanyi tu sambil bapikir. Kaya apa cara bapikirnya anak? Adang dahulu, Bapa ai lah. Kebetulan, Bapa ai lah, semalam sewaktu kita berangkat berjalan itu, Bapa ai, aku ada membawa kunci. Nah, ini kunci Inggris. Nah, jadi Bapa ai, kira-kira kawa kita bungkar hatapnya nih, sengnya bebaut, Bapa ai. Ah, hanyar taakal Nalagaring. Makanya jaku tadi sambil bapikir, jaku. Heh, Nalagaring, Nalagaring, ada aja bauntung ai ikam, Nalagaring ai. Banyak pang Nalagaring. Nah, jadi kaina lah. Kebetulan tuh nah, kaina kubungkar kaina anu hatap ini, paknya kan bautnya kupacul. Nah, imbah itu bah kupacul hatapnya tuh aku kaluar badahulu mancari tali. Nah, jadi kaina tali tuh kuulur ka sini kada jadi sampian berataan naik berataan di tali. Nah, tunggu di kunga naikan kalau kita kawa kita kaluaran. Eh, ayo am Nalagaring, coba lakasi am. Hadang dulu Bapa ai, pikir-pikir dulu Bapa ai. Coba kita jangan siang nih, jangan Bapa ai. Kita jangan mahadang-hadang kaina, Bapa ai, jangan nang tampulu malam jam 12 nih, Bapa ai, kita buka dahulu. Eh, buka-bukahan Nalagaring ai. Nah, Bapa lah, jadi kubuka Bapa ai ini bautnya, jadi kaina ini bah sudah kubuka bautnya, kupacul hatapnya ini sabuting. Lalu Bapa kaina kucariakan tali. Nah, kaina naik aja berataan di tali itu. Naik lah, gugugur berataan kaluaran. Nah, Bapa, ini sudah kubuka, Bapa ai lah, jadi masuk lagi naikan, aku turun badahulu, Bapa ai. Ayo turun, turun, handak cari tali anak lah. Ayo, ayo, Bapa ai, hayang aja hulu. Jadi menurut di dalam ceritanya, kalau tuh dengan Nalagaring ujar kita dengan susah payah bausaha, lalu dipacul Nalagaring ini sing salambar sing dipacul Nalagaring, lalu turun Nalagaring jar kita, lalu Nalagaring maambil tali, jadi diulur tali barataan Nalagaring, lalu di situ baganti naik, ya, ya, Raden Angkawijaya, paman, sampai naik badahulu pun naik di tali nah, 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 nah. Ai, sampian naik badahulu pun, kaina sampian turun. Kaina Bagong, Jamrita hanyar ulun pandudian pun. Nah, Bagong, oh Nanang, ayu ai lah, aku naik jua Nanang ai nah. Eh, naik handak lakasi lah, kaina katahuan urang. Jadi manurut dalam ceritanya, lalu jadi kita rata-rata berhasil kaluar berataan. Itu rombongan Luh Samar. Tatinggal Samar saurangan jaga di situ. Nang ngaran Samar awak lamak ngalih di tali jua gegerauk Samar di dalam. Oi, Nalagaring, tolong Nalagaring. Ahu, Bapa ai, urang nang penting kami bukahan, marah Bapa tatinggal saurang. Oh, bungul Nalagaring, lakasi Nalagaring. Nah, Nalagaring kita kaluaran berhasil nih, Nalagaring, apalagi kita, apalagi Bapa ai kita pada bukahan. Ayo Nalagaring, kita bulikan aja anak ai sudah, lakasi anak. Jadi manurut di dalam ceritanya, lalu di situ rupanya ini rombongan Luh Samar berhasil meninggalkan negara Astinapura. Lalu jar kita siang hari tacarita kedatangan Bagawan Durna matari makanan di hadapan rombongan Luh Samar di gedung dalam negara Astinapura. Weh, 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 sidin, sidin. Ang Raden Angkawijaya, ni unda datang membawa makanan. Samar, Bagong, Nalagaring, Jamrita. Tenang, tenang aja nyawa di dalam sana. Ini unda datang membawakan makanan. Nyawa nda kurung, tidak akan unda lapas nyawa. Karena, wah, kamana ini urangnya kadadaan. Nda panggil-panggil kadada nang manjawab, satu pun kadada nang manjawab ini. Oh, kurang ajar. Ternyata tawanan unda lari semua ini, kurang ajar, kurang ajar macam ini. Weh, weh, weh. Sidin, sidin. Jalan mana ini keluarnya ini? Oh, ternyata di jalan atas hatap ini keluar, kurang ajar. Ini unda susul ini. Nda hukum sampai mati hari ini. Jadi rupanya menurut di dalam ceritanya, lalu rupanya di Bagawan Durna berangkat menyusul ini rombongan Luh Samar. Lalu kada dicaritakan di perjalanan Bagawan Durna. Lalu tacarita Luh Samar berjalan kada berhenti jar kita. Rupanya ini Luh Samar berjalan jua sasat sampai di tapal batas hujung negara Pandawa, sampai di punduk Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala. Kebetulan ini Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala jua Malahirakan di situ sudah. Kada karasa sudah hampir 3 bulan. Ya, ya. Raden Angkawijaya, Paman Semar, kita baistirahat di sini pun nah, salapah banar sudah nah. Iya, Paman, apa poja sampian, Paman? Kita batahan, kira kada dapat lagi pang umai nang mancari, Bagawan Durna mancari ini tu. Sampian mandangar lah pun. Nalagaring, dangar ikam Nalagaring. Bunyi kakanakan halus anak ai nah. Eh, Bapak, hati-hati, Bapak, nang ngaran di tangah hutan kita di sini nih, Bapak, kalau pina ada macan kah, jangan sasambarangan jua. Ada nih kaya urang Nalagaring pasti ada di sini nah kaya. Ayo kita datangin Nalagaring, maka parak banar Nalagaring nah. Oh, bujur Bapak nah. Lihat-lihat ada pang sabuah pondok di sini nah, jadi kita datangi Bapak di situ. Ayo, anak ai, kita datangi. Nah, hadang dulu. Ini siapa ini? Kaya bini Raden Angkawijaya, lihat. Binting Cahaya Mancar Kumala. Jaya sampian. Ai, Paman Semar. Eh, sampian di sini kah? Iya, Paman, ulun di sini, Paman. Nah, ikam am. Maka cariwit am ni, napa nang tarjadi nih? Sampian kan samalam tinggal di Istana Negara Sukai Muhammadiyah Gandapura, kanapa jadi sampian maka di pondok ini bagana? Panjang kisahnya, Paman ai, lihat. Ai, sampian masuk dulu ka sini. Ya, ya, Raden Angkawijaya, Paman Semar. Ya, masuk sampian. Bini sampian lihat di sini sakalinya, makanya baranak sudah bini sampian, anak sampian jua sampian masuk. Inggih. Paman, ulun masuk, Paman. Oh, diam. Jangan masuk dulu di Angkawijaya ikam. Ah, siapa ini Nalagaring nih? Ah, salingkuh beliau nih. Oh, diam Semar. Ai, tahu bodoh diam Samar aja, bahaya nih. Ada sampian siapa nih? Aduh, ikam jangan macam-macam, Semar. Aku tahu lawan ikam sudah, Semar. Aku nang bangaran Dewi Bangbang Miga Sapuh, Enti Tangah Arga Penangguh, Semar. Oh, intu kah sampian? Aw, kenapa sampian maka di sini jua? Kebetulan ini aku, Semar, sadang baburu semalam, Semar. Lalu aku tadapat ini Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala, Semar. Kasian inya di sini, Semar. Dasar kurang ajar pang bubuhan ikam ni, Semar, lihat. Ah, hadang dulu, kita pandirnya dahulu nah. Masuk dulu kita pun. Ayo ai. Nah. Ini kanapa jadi sampai ka sini kisahnya pun? Nah, ini macam ini, Semar. Dahulu, sawaktu aku baburu, Semar, lalu aku kada dapat buruan, ternyata aku dapat, tadapat ini tinggal di hutan sini, Semar, di pondok ini, Semar. Lalu ternyata inya sambil menangis, Semar. Inya kaya ini dihukum oleh Dewi Sabadra, Semar. Nah, dihukum oleh Dewi Sabadra pun. Asdah, dah urang nah. Ikam, Semar, lihat. Maka nyaman, Semar. Angkawijaya maka nyaman babini pulang, Semar. Kada melihat bini ka anak keadaannya macam ini, Semar. Hadang lu sampian jelas, jangan salah sangka pun, kami di sini sakit jua tahu lah pun, kada nyaman-nyaman jua. Nah, kita bapandir baik-baik tahu pun. Ya, Semar, apa pun jadi ikam, Semar. Ada nang kakarasan tu kita dosa pun, kita secara baik-baik pun. Nah, jadi kisahnya kaya inilah, ulun mengisahkan dahulu. Ya, Semar, kisahkan, Semar. Kada dikisahkan bujur-bujur, beliau ni bahaya nah. Jadi, sawaktu dahulu tu kami kan inya sudah bajanji bahwa dikawinakan lawan urang nagara Astinapura, anak Prabu, anak Bagawan Durna nang bangaran Dewi Lesmanawati. Nah, jadi setelah handak dikawinakan itu, nah, sudah janji mau kada mau ai kami tulakan barataan. Jadi bini Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala ni batinggal barataan di sini, di nagara Pandawa. Nah, itu kisahnya. Lalu dihukum lah Dewi Sabadra lah. Ya, Semar, katerangannya macam itu, Semar. Nah, jadi kami salah tu pulang, kami ni pulang, bah. Sampai di negara Astinapura dikawinakan jua pun Raden Angkawijaya ni lawan itu Dewi Lesmanawati pun. Jadi setelah dikawinakan tu pun kami sakit jua pun. Langsung hari ini dikawinakan, begitu tuntung disuruh urang masukan dahulu pun ke dalam gadung. Jar urang masukan dulu barataan mun Pandawa, Samar, Bagong, jar masukan barataan, masukan ai kami. Lalu setelah kami masuk di dalam, kami dikurung urang jua pun han, kada nyaman-nyaman. Takum dikancing urang lawang. Ya nah kami dikurung urang tu. Oh, jadi macam itu ceritanya, Sumar. Kaya itu pang kisahnya. Nah, jadi kami dikurung urang, ya, nang beberapa bulan. Untung Nalagaring bapikir ja, Nalagaring baakal. Kebetulan Nalagaring membawa kunci Inggris dipacul Nalagaring, hanyar kawa kaluaran barataan. Nah, jadi itu daritanya pun. Oh, kalau macam ini kurang ajar pang. Itu urang Nagara Astinapura. Inggih, ya ai pun han. Cuma lihat Dewi Sabadra, kanapa jua macam ini keadaan. Nah, mun ini kada tahu pulang am kisahnya nih. Ada supaya nyaman jar Supandir kita ka Nagara Pandawa dahulu pun. Karena, Semar, mari Semar. Tapi ini kita hukum itu Dewi Sabadra, Semar. Bujur hukum aja nah sudah pun. Jadi rupanya manurut di dalam ceritanya. Lalu rupanya Lurah Samar itu basaruan berangkat menuju Nagara Pandawa. Kabatulan di situ jua sampai di Nagara Pandawa di hadapan Radin Arjuna Atrami Pangeran Dipati Janaka. Ye, ya. Radin Arjuna, Kakang Semar. Pun. Iya, Kakang. Saya kami datang, inggih kami datang pun han. Macam mana kada jadinya, Semar. Kacau, kacau pun bencana ini nih jua han. Kaya apa nang tajadi, Semar, kisahakan lawan Arjuna, Semar. Nah, jadilah kami meh dikawinakan itu lawan anak Begawan Durna tu. Lalu di situ kami dihukum. Kada dihukum pang, dikurung. Nah, disuruh masukan dulu jar urang kita makanan jar urang dulu ka dalam gadung. Karena dengan makanan masukan ai kami beritaan, Nalagaring jua Bagung jua berita. Angkawijaya masukan jua beritaan. Lalu setelah masukan di dalam tu, ya dikunci urang lawang, langsung dikurung urang. Jadi dikurung lah semua. Inggih dikurung. Maka beberapa bulan ada tu dikurung haja pun kami han. Tapi mun makanan masukan haja pang jua, cuma kada kawa kaluar. Wah, kurang ajar macam ini pang Paman Bagawan Durna. Iya ampun han. Nah, jadi pulang lah. Nang ngaran musibah ni macam-macam haja pulang han. Ni musibah ni ngarannya nih. Satalah itu pulang sapangatahuan sampian kita barataan, tarnyata bini sampian Dewi Sabadra bakalakuan pulang di rumah pun. Sabadra, kanapa dengan rabiku Sabadra, Semar? Anu, minantu dihukum, disiksa pun, bini Raden Angkawijaya di Runting Cahya Mancur Kumala pun. Untung tadapat kami jua di punduk pun. Kanapa macam ini Dewi Sabadra, Semar? Kada tahu jua pun. Ah, jadi untung ada beliau nih nang mau membantu pun. Ini nang ngaran pangaran pang, pang, ujar sapuh Runting Tangah harga panangguh ja pun han. Itu ngarannya tadi pun. Ini nang membantu minantu sampian pun. Ya. Kurang ajar, kanapa Dewi Sabadra sampai macam ini, kuhukum Dewi Sabadra, Semar. Adi Mas Dewi Sabadra, Adi Mas Dewi Sabadra. Ai, nangapa Kang Mas? Apa bagi sampian ke ikam kamari? Minantu kita mana? Dewi Runting Cahya Mancur Kumala. Kada tahu jua Kang Mas saya lihat. Inya beberapa hari lalu sudah kada ada lagi di sini, sampai beberapa bulan. Oh, jadi kada ada lagi lah. Kada ada lagi Kang Mas saya. Sudah, ikam jangan bakulim, ikam jangan badusta. Ikam hukumkan minantu kita. Ujarku jaga minantu baik-baik, jaga anak kita. Ternyata ikam hukum lah. Ai, ulun minta maaf, ulun hilap, Kang Mas ai han, ulun kada sengaja jua. Dah, damini aku hukum ikam. Jangan, jangan dihukum, ampuni ulun, Kang Mas ai, ampun. Inggih, Kanjang Rama, ampuni pun ibu lihat kasihan. Ya sudahlah, Kanjang Rama, terjadi ya sudah terjadi. Anak Mas Raden Angkawijaya, inggih, ulun Kanjang Rama, kasihan ibu lihat sudah. Nang sekarang kita pikirakan keadaan macam ini sudah lihat, kasihan Kanjang Ibu, nang terjadilah sudah ulun relakan. Uh, untung lihat anakku Angkawijayanya maampuni. Kalau tidak maampuni, kuhukum Adi Mas Dewi Sabadra ikam hari ini. Han, lagi aja lah. Ah, ya beneran nih. Jadi kita nih kaya apa nih pulang? Mar. Ya, ya, Bambang Mega Sabuh Runting Tangah Arga Penangguh. Kita, Semar, kita di sini aja bagana, Semar. Kita jangan sanang-sanang dahulu, Semar. Ini kita sabantar lagi kita kadatangan rombongan, Semar. Oh, jadi ada nang handak datang pulang kah? Ya, Semar. Kamungkinan ini rombongan Bagawan Durna manyusul jua ka sini, Semar. Ayo ai. Kita batahan ai, kita hadangi ai di sini dahulu. Jadi rupanya manuruti dalam ceritanya itu sama aja kita sampai negara Pandawa. Lalu kada diceritakan ini adaan luar samar di negara Pandawa beserta rombongan. Lalu tacerita urang Pulau Silung Mandung Mayusi, nambangan Prabu Garuh Nata Maharaja Dewa Merangsi. Lalu di Prabu Garuh Nata Maharaja Dewa Merangsi memanggil dia itu adingnya nambangan Bangbang Samukadiwa, Bangbang Rangsir Sukma Rahwana Dewa untuk menuntut balas ke negara Pandawa. Adimas, Adimas, Bangbang Rangsir Sukma Rahwana Dewa. Ulun Kang Mas. Ini macam ini. Ini sekarang, ini kita mau kada mau kita berangkat ke negara Pandawa. Kita hukum orang-orang negara Pandawa. Inya sudah maambil bakal bini kuliat kurang ajar ini Angka Wijaya. Ini kita hukum, kita jadiakan lautan darah urang negara Pandawa. Ayo kita berangkat sekarang. Apa ujar sampian Kang Mas? Lalu jadi berangkat ini ngaran Bang Prabu Garuh Nata Maharaja Dewa Merangsi. Lalu berangkat kita berjalan. Lalu itu kapanggih terhadap Bagawan Durna. Oe, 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 sidin, sidin. Ini orang mana ini? Oh, paman. Sampian kada pinandu kah lawan ulun paman Bagawan Durna? Siapa ini? Aku nang bangaran Bangbang Rangsir Sukma Rahwana Dewa. Weh, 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 sidin, sidin. Kebetulan kita bertemu di sini. Ini tujuan mau ke mana? Ini tujuan mau ke negara Pandawa. Weh, ke negara Pandawa. Ya, memang mau ke negara Pandawa. Ada apa di sana? Karena ini lihat, kami beserta rombongan ingin menuntut balas terhadap orang negara Pandawa. Ini Kang Mas Prabu Garuh Nata Maharaja Dewa Merangsi, ini bininya, bakal bininya diambil oleh Raden Angka Wijaya, dikawininya, dibawanya ke negara Pandawa. Dan ini kami ambil dengan kekerasan. Weh, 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 betul sama sekali ini kalau macam ini. Berarti kita satu arah dan satu tujuan. Tujuan ini unda juga ke negara Pandawa. Unda handak balas dendam jua di negara Pandawa. Sekarang, ayo paman. Kalau macam itu kita bergabung aja sudah paman. Ayo eh. Mari sekarang. Weh, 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 sidin, sidin. Ayo kita berangkat. Jadi sebelum kita berangkat ini mari kita beristirahat sapandang dulu, kita minum-minum dulu, kita melepas lelah. Istirahat kita sapandang dulu. Ya apa puji sampian paman. Nah, tuh. Alah ya, berapa di sana. Jadi menurut di dalam ceritanya, lalu disupanya di sini, ini tukang yang menyambung pulang cerita. Lalu di sini kita bertemuan pulang. Episode yang ke-11 pulang rekaman kita malam ini han. Kada karasan bertemuan pulang kita. Jadi sekarang ini langsung aja tukang dalang kada banyak pemandiran. Lalu kita cerita rombongan Bagawan Durna sampai ini berangkat mau menuju ke negara Pandawa. Weh, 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 sidin, sidin. Ayo sekarang kita berangkat ke negara Pandawa. Demi ini kita hukum orang-orang negara Pandawa. Jangan kita beri ampun orang Pandawa, kita bunuh, demi ini kita habisakan. Ayo mari kita berangkat. Ayo mari berangkat kita. Jadi rupanya menurut di dalam ceritanya. Lalu panya berangkat ini Bagawan Durna. Ini di tapal batas di negara Pandawa. Nah, Nalagaring. Betulus anak ai. Wah, mau banyak orang datangan, banyak banar anak ai nah. Maka Bagawan Durna ada jua anak ai ini, maka bahayam Nalagaring ini ya. Weh, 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 Semar, Semar. Mari, Semar. Nyawa ikut unda, Semar. Oh, kada bisa. Kada kawa sesembarangan umpat pun ulun han. Ulun sudah bibas di lain kaya semalam. Sekarang nyawa unda tahan, Semar. Ikut unda, Semar. Eh, kada kawa pun, kada bisa. Demi ikam kuhukum, Semar. Hukum, sini lah hukum. Hukum, hukum. Ah, kaya benang kaya sampian ni kira-kira 10 kaya sampian ni. Apalagi ini benua kami, bah. Kira-kira sampian ni ramuk dapat kami hari ini bisa ya. Semar, ikam sana kami jamin makan, Semar. Minum kujamin, Semar. Segala-galanya mau apa ada, Semar. Tapi kenapa ikam lari, Semar? Adanya kami handak mun dikurung. Mahayam tu dikurung haja beritaan. Ini handak jua keluar. Mana kurang ajar ikam, Semar. Ikut ikam, Semar. Nalagaring. Ayo Nalagaring, ikut unda Nalagaring. Kada kawa. Unda aku nyaman di sini hudah. Nalagaring, jangan macam-macam nyawa Nalagaring. Artinya kada macam-macam baguru ni, samacam haja. Sakarang Nalagaring ikut unda atau napi tidak Nalagaring? Kada, bisa aku nyaman di sini nah, nyaman di sini duduk aku. Damini nyawa unda hukum Nalagaring. Hukum haja. Kalau masalah mahukum urang tu nyaman haja pang. Masalah hukum-hukum tu paling nyaman, cuma masalahnya mana dihukum ni baranai. Cakanya urang baganaan haja nyaman haja mahukum. Kami lawan mahukum kami. Kada betah jua ha. Inti haja Nalagaring udah habisakan anak ai aku. Kada tahu ai. Aku Nalagaring kada suka baanak nang kada wani. Habisakan Nalagaring ai. Lawan. Jangan mumuh pada gara-gara ikam. Ai, ayu, baik hadang dulu pandirnya dahulu. Nalagaring, ikut unda Nalagaring. Kada kawa, kada bisa ai. Nalagaring, nyawa kalau kada ikut unda, mati barangkali Nalagaring. Nah lah. Ini masalah umur, umur ni umur lah, jar sampian tadi bilanya kada ikut mati ja. Nang ngaran umur-umur tu kada di tangan situ kada, umur tu kada di tangan ikam bagi wan Durna ai. Nang ngaran umur tu di tangan Nang Maha Kuasa ampunnya. Bali aku ada-ada haja nang sakit bagi wan Durna nih. Kutimbak damini. Damini bagi wan Durna nih, mini kita pukuli haja barataan. Sakarang ikut nah, aku kada kawa. Kurang ajar ikam Nalagaring. Dasar kada balajar jua aku, aku mulai bahari kada balajar. Aku sakulah gin kalas 1 SD haja kada tamat, baik kalas 3. Sakulah TK bahari kada sawat jua. Sakulah TK aku bahari jadi dusin. Nya karena katuhaan kira-kira aja lalu jadi dusin, aku dusin taman kanak-kanak. Nalagaring jangan mahulut lawan unda Nalagaring. Ah, kada mahulut kada. Nalagaring ikut unda sekarang Nalagaring. Oh, kada bisa, kada kawa, nyaman di sini udah. Kiranya nyaman kalu di situ dikurung, heh. Kaluar kada kawa. Di sini kawa mawarung kawa. Nah, apalagi bulan puasa ni mawarung kawa ini. Cuma nang dapat nang gara musim corona ni warung kada ada lagi. Tutupan warung. Apa urangnya kadaan lagi. Masalah warungnya tu, urangnya tu ada haja pang, cuma urang usaha sakit barataan. Macet sagala-galanya bila mas dapatnya corona nih habis ai surah. Nah, nang bajualan rame, tabalik kada tapi rame lagi. Bah, corona balum habis pulang. Dihantamnya banjir pulang. Bah, pulang rugi pulang barataan. Nang dahulunya bajualan buah, kada pi babuah lagi. Buahnya napa dibubuhakan mun banjir. Kaya limau. Dulu mamantik limau rami haja urang han. Wahini kangalihan ni dapatnya banjir ni pang. Jadi tadua kali sakit di kita nih hudah. Corona kada tuntung, banjir pulang datang. Ibaratakan tu sudah karabahan liur, kaguguran hanau, kaguguran buahnya ha pulang. Tapi nang ngaran musibah kada kawa ai. Nya setiap kali yang itu cobaan, ujian lawan di kita. Nah, nya ujian tu kada barantuk harta, kada bantuk apa haja kada. Urang kaya kita ni hidup ni kada terlepas daripada ujian. Itu cobaan lawan kita han. Itulah, tagantung kita haja manganani sabar wan kadanya lagi. Nalagaring, nyawa jangan bakhutbah di hadapan unda Nalagaring. Wih, jangan bakhutbah haja maka bakarik hanya ai. Mah, jangan bakhutbah haja bapa ai. Heh, damini bagi wan Durna ai, bila sudah taka kampung kami ni, ikam kami pukuli tu pang. Nalagaring, nda minta sakali lagi Nalagaring. Ikutkah tidak kah Nalagaring? Kalau kada ikut, umur barangkali Nalagaring. Masalah umur-umur ni pulang kada di tangan ikam ja bagi wan Durna ai nang ngaran sampai waktunya, biar paribasanya baduduk nang ini aja mati. Han, aku salam ada kawan saikung. Nah, kabibigasan urang aja untuk datang bajalanan. Manduk datang di pahumaan, sakalinya sudah bulik ka rumah barabah salajur. Ada kawan jua, kawan waktu dahulu ai. Jadi datang di pahumaan, inya datang manabas kah rupanya, marumput masiang galangan. Kabibigasan urangnya pandir lancar banar, bisi mutur masih kawa haja lagi. Sakalinya sampai ka rumah, aku handak barabahan haja. Babaya barabah, Sampai tunggu sajam 2 jam kada bangun lagi. Dilihati mambangai kada sing hinakan lagi. Ai kiau panyuntikan jar urang. Sakalinya dipariksa jiun sudah. Nah, itu nang ngarannya umur kada diketahui. Tapi mun nang umur masih panjang lagi bagondon ai lah. Biar paribasa nang di tangan harimau, tatap ai kada mati jua. Apalagi nang kaya Bagawan Durna ni, bah. Parcaya haja nang. Nah, Lagaring sakarang ikut ke Lagaring, dihukum Lagaring. Tadahulu kami mahukum. Nah, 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 tadahulu kami mahukum. Ayo am, ambil tali am, kita jerit Bagawan Durna ni nah. Nah, Lagaring. Kagong, ayu ai jua he. Ambil pukul galam tu, ambil am, pukulakan kan Bagawan Durna nih. Ini patuh nih. Kurang ajar Lagaring, kanapa unda dikeroyok macam itu Lagaring? Nah, jadi sampian kami ikat hari ini habis ai. Kurang ajar Lagaring, kanapa maka aku diikat pakai tali Lagaring? Nah, ini makam. Kalau kami sudah kami ikat nih, kira-kira ikam kada betaha salamat lagi Bagawan Durna ai habis ai. Nah, Lagaring, lapas ikatan unda Lagaring. Jangan diikat unda Lagaring. Nah, Lagaring mau uang? Mau uang emas atau mau uang perak? Lapas ikatan. Oh, aku kada kawa disuguk lawan uang Bagawan Durna ai. Raja kuikat, kuikat ti pang sudah. Nah, sapida mutur lalu. Nah, jadilah dihadapakan lawan saluruh barataan masarakat nagari Pandawa, diwajibakan bila lalu wajib harus minimal sakali, nah, mamukul Bagawan Durna nih. Bila saikung, nah, sakali mamukul. Ha, wajibnya sakali, tasarah haja handak labih, handak mambari bonus. Nah, Lagaring, ampun unda Lagaring, lapas unda Lagaring, kanapa jadi nyawa ikat Lagaring, kada tahu ai. Nah, Lagaring, jangan curang macam ini Lagaring. Ya, sama nang dahulu nang kaya apa lagi. Nah, jadi kira-kira toh saikung siapa nang lalu di sini harus mamukul Bagawan Durna. Jadi bila 1000 urang liwat sini, 1000 kali jua dipukuli urang. Maka bila kada mamukul, kupukul urangnya habis ai. Oh my, nah Lagaring bu, wais bawa nih nah Lagaring wahini ai. Minta haja bapak itu hok sakit aku hudah. Kada handak pulang haja. Ya urang bapak lah urang kada malawan aku dahulu, tapi wahini aku lain malawan bapak ai. Kadang-kadang urang bila badiam tu urang kada tantu bukannya kada wani, kada, cuma urang bapikir. Ini bila sadikit mamai urang, sadikit dimamai urang. Urang badiam haja. Urang badiam tu kada malawan. Mantang-mantang urang kada malawan, macam-macam disambati urang. Urang badiam tu bapikir. Tahulah. Sadikit dimamai urang salah sadikit. Nang manusia tu salah am barataan. Ah, Lagaring kamana-mana kah layau pandir. Nah, ini Bagawan Durna sudah diikat, nah Lagaring, lalu ini pasukan nang banyak, nah Lagaring, ini kaya apa kita nih? Oh, sabar. Nah, baliau ini ada jua sakalinya. Mana biniku, Dewi Gunting Cahaya Mancur Kumala, Semar? Kembaliakan, Semar. Kada tahunya sudah dibun kami pang. Kurang ajar ikam, Semar. Aku datang manuntut balas hari ini, Semar. Dah bini ikam kuhukum, Semar. Nah, iya nih banyak nih, apa nih? Maka saikungannya nah. Nah, Lagaring. Ini kaya apa nah Lagaring am, nah Lagaring am? Ada itu mun masalah itu tuh bapa aja pandirnya tuh. Aku ah, nah Lagaring jua. Kuitan balaluan disurung. Nah, sampian, Bar, aku nang pangaran Prabu Garuda Maharaja Dewa Merangsi, Semar. Kembaliakan biniku, biniku, Semar. Kurang ajar urang-urang Pandawa, damini kuhukum, Semar. Kuhukum haja situ. Adi Mas, pang pangaran Sin Sukma Rahwada Dewa, ulun kakang. Ayo sekarang hukum ikam urang nagara Pandawa, hukum sampai mati. Nah, hadang dahulu lah, ulun mangiau adi jua pang nah. Ya, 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 bang, bang, miga sapuh runting tangah araga panangguh. Ah, Semar, aku Semar. Nah, kaya apa nini pun? Ini urang banyak banar pun, hat. Kira-kira kaya apa nini? Semar, tanang ikam, Semar. Damini aku mahadapinya, Semar. Ikam tinggal tanang, Semar. Damini aku nang mahadapi rombongan urang Pulau Silung Mandung Maju si Semar. Samingkir ikam Semar. Ah, iya, hati-hati sampian lah. Iya Semar, jangan mikirakan aku Semar. Ayuha. Satria, satria, unafiran. Kanalakan jeneng isun. Bangbang Ransian Sukma Rahwana Diwa. Wakil ini urang Pulau Silung Mandung Maju si. Iya. Sintan jeneng sira, kanalakan jeneng isun. Bangbang Liga Sapuh. Sunting Tengah Arga Penangguh. Lalu tujuan ini urang ka sini ada apa? Ini tujuanku manuntut balas lawan urang-urang nagara Pandawa. Karana ini biniku, bini Kang Prabu Garuwanta Maharaja di Humarangsi diambil oleh Angkawijaya. Damini kuhukum Angkawijaya, kubunuh saluruh juriat nagara Pandawa. Kalau masalah bunuh mambunuh tu gampang. Tapi sakarang ikam kada bahadapan nang lain lagi, ikam bahadapan lawan nang bangaran Bangbang Mega Sapuh Runting Tangah Arga Panangguh. Oh, sakarang mari ikam. Awas sakarang sandang hukuman. Ini Bangbang Raden Sukma Rahwana dulu, coba hukum, hukum, sakarang coba hukum ikam. Jadi rupanya manurut dalam ceritanya. Lalu di situ jadi kita paparangan ini terhadap ini Bangbang Ransian Sukma Rahwana Diwa atau nang bangaran dengan ini bangaran Bangbang Mega Sapuh Runting Tangah Arga Penangguh. Lalu jadi kita terjadi paparangan di situ. Lalu katiwasan nang bangaran Bangbang Ransian Sukma Rahwana Diwa. Weh, kurang ajar, kurang ajar ini. Ini mahukum adingku. Ikam mahukum adingku nang bangaran Bangbang Ransian Sukma Rahwana Diwa. Awas sekarang ikam. Ini ikam kutunggal janggal. Ikam kada kujamin keselamatan. Iya, Bangbang Mega Sapuh Runting Tangah Arga Panangguh. Iya, Semar. Hati-hati sampian pun lah. Makanya busnya nang turun ni pun. Alah, Semar, ikam jangan mahatiakan aku, Semar. Awas sekarang ikam. Hukum demi ini, awas hukum, bahukum dan. Jadi rupanya manurut dalam ceritanya. Lalu di situ terjadi paparangan besar-besaran jadi kita. Lalu kada dicaritakan urang terjadi paparangan. Lalu tacarita ini nang bangaran ini kadatangan ini Duli Pandita Abuana Sakti kawitan oleh Dwi Runting Cahaya Manjur Kumala sampai di nagara Pandawa. Oh, Samar. Nah, sampian kanapa taka sini? Alah, Samar, aku hanyar datang, Samar. Aku, Samar, ada pirasat buruk, pirasat kada nyaman, Samar. Kanapa, Samar, maka baguyang bumi datar, Samar? Baguyang, Samar, alam pawayangan. Kanyata urang paparangan di nagara Pandawa, Samar. Inggih pun, yan. Itu nang anak, nang handak lawan anak sampian samalam, nang raksasa tu datang ka sini jua ka nagara Pandawa manyarang pun. Alah, lalu kaya apa, Samar? Untung ada nang mambantu jua. Alah, siapa nang mambantu, Samar? Nang mambantu tu nang bangaran Bangbang Miga Sapuh Runting Tangah Arga Panangguh pun. Alah, itu kada urang jua, itu kaluarga anak kamanakanku, Samar. Nah, papadaan jua sakalinya lah. Alah, iya, Samar. Kanapa, Samar, kakanakan bakalahi maka dilihatakan ikam nang tuhanya kada pintar, Samar? Hah, kadanya kawa dilihatakan, kada ngalih pun. Ayu, Samar, sakarang suruh itu Bangbang Miga Sapuh Runting Tangah Arga Panangguh kamari, Samar. Iya, Bangbang Miga Sapuh Runting Tangah Arga Panangguh. Ya, Samar, ada apa, Samar? Satahan dulu, tahan sampian. Sampian dipanggil oleh Duli Pandita Abuana Sakti kamari pun. Inggih, apa ujar sampian? Alah, anak mas. Inggih, paman. Ayu ikam kamari, ikam kamingkir udah. Damini aku mau maurusnya urang nang badua nini. Ayu ai. Kayapa sampian? Alah, Samar. Tunggu, Samar, damini kuurus, Samar. Nah. Alah, ini nang raksasa sama melihat damini ikam. Umai, dasar harat pang beliau ni lah. Maka ditunjuk haja lihat lawan tangan, taduduk langsung raksasanya itu lihat. Alah, kamari ikam. Oh, ini siapa ini? Ah, aku nang bangaran. Kada pinandu lah ikam lawan aku. Oh, ini nang bangaran Duli Pandita Abuana Sakti, awas sekarang ikam ingkar janji samalam lihat. Oh, ayu samini ikam awas jua nah, sandang hukumanku. Aduh, aduh, panas, panas, jangan diapa-apa aku. Tubat, tubat, aku kada magawi lagi. Nah, Ini kita amanakan dulu nang busnya ni nah. Ini nang ading ni pulang lihat. Kurang ajar. Ini siapa jua ini? Ah, badiam ikam. Ini kita sampai waktunya parak tuntung sudah. Kurang ajar. Awas sekarang ni mini kuhukum ikam, hukum dangsanakku Prabu Guru Nata Maharaja Dewa Merangsi. Awas sekarang jua. Ah, duduk ikam. Ah, aduh, ampun mati aku. Nah, ini kaya apa lagi jadi ini deh. Nah, lihat. Ini raksasa sudah hampir katiwasan pun. Nang ading katiwasan jua, Bagawan Durna dihukum Nalagaring sudah ya. Kira-kira mati kah dipukuli Nalagaring tu, maka sakampungan mamukul. Nah, jadi kita ni parak habis sudah nih. Alah Semar, handak tahu ikam Semar, siapa ini urang aslinya Semar. Ayo ai. Nah, Semar. Ayo lakasi pun. Ini nang raksasa ini Semar ai. Ini nang bangaran Hanuman Pancasuna Semar ai. Ini musuh, musuh ini bangaran itu Prabu Dasamuka Semar ai. Musuh satunya Hanuman Pancasuna dahulu anak ai. Ini nang bangaran Prabu Guru Nata Maharaja Dewa Merangsi. Ah, jadi kaluar, inilah nang bangaran Prabu Dasamuka. Nah, nang ading ini pulang, ini siapa jua ini? Ini nang ading jua. Ini kada urang lain, kuluarganya jua pulih bubuhan Prabu Dasamuka. Ialah nang bangaran Prabu Batla Mariam. Nah, jadi ini Prabu Batla Mariam lawan Kapiting Dambung yang bahari jua manyambat ini. Nah, jadi ini beritaan aslinya. Nah, jadi nang raksasa ini sudah kada dipacu ada lagi, ini sudah nang aslinya ialah Prabu Dasamuka. Adapun nang ading ni ya wakil Prabu Dasamuka jua. Nah, jadi kiau anak kamanakanku Semar nang bangaran Dewi Runting Cahaya Arai Bangbang Mega Sapuh Runting Tangah Araga Penangguh Semar. Ayo, hadang dulu pun ulun. Kamari pun. Ya, ya, Bangbang Mega Sapuh Runting Tangah Araga Penangguh. Iya, Semar. Sampian dipanggil baparak sampian ka sini pun. Paman, Paman Duli Pandita Bunda Sakti. Ala, ikam pacul jua pakaian damini. Siapa nang maraga marang badan? Nah, jadi tah dipacul pakaian. Inilah nang bangaran Bangbang Miga Sapuh Runting Tangah Araga Penangguh. Itu nang partama kaluar ialah Radin Hanuman Pancasuna, musuh satunya Prabu Dasamuka. Adapun nang kirinya kaluar itu nang bangaran Radin Hanuman Turya Gangga, anak ulih Radin Hanuman Pancasuna jua. Nah, jadi ini sakaluargaan barataan. Memang dahulu kala ini Hanuman Pancasila lambang iman. Adapun Prabu Dasamuka itu nafsu haja samata-mata nang dipikirakannya. Itulah nang ngaran Prabu Dasamuka. Jadi nafsu ini kada lawan iman makalahan musuhnya. Ini yang musuhnya lihat. Nah, jadi Dewi Runting Cahaya Mancur Kumala ini pulang. Ini kita pacu aja pakaian. Itu ternyata keluar. Itu nang bangaran Dewi Sundari, bini Angkawijaya asal jua anak lih Prabu Batara Karisna. Nah, lalu pulang. Ah, ini giliran sampian pulang, siapa sampian nih? Alah Semar, ayu Semar, aku pacul jua Semar. Lalu dipacul jua itu pakaian. Siapa nang manayu dalam badan? Ini Duli Pandita Abuan Sakti. Kaluar, itulah kamanjikan Prabu Dharma Kasuma. Kakang Semar, aku Prabu Dharma Kasuma. Bah, iya udah pun. Nah, jadi pulang nih terakhir nah. Ini bini Duli Pandita Abuan Sakti ini siapa pun? Eh, Samar, aku Samar ya pacul jua sampian ini parak habis sudah ampihan kita sudah. Kita parak hari raya nih ampihan deh. Nah, jadi ini keluar itu pakaian urang negeri Pandawa nang bangaran Payung Mahdaruna jua. Nah, jadi kira-kira cukup haja dahulu kisah kita wahini pun han. Kaina kita sambung lawan kisah nang lain pulang, kisah nang apakah judulnya han. Jadi mohon maaf apabila ada kesalahan, ngaran ulun masih belajar jua. Nah, jadi itulah penampilan kami dahulu. Kaina imbah buka ini kaina kita sambung pulang. Nah, imbah hari raya ini selamat, ulun mengucapkan selamat hari raya aja dulu kaina han. Jadi kira-kira cukup dulu sampai di sini penampilan kami. Mohon maaf apabila ada tersalah kata, tersalah pamandiran gasan nang manonton nang jauh-jauh han. Kaya nang di Marabahan. Nah, itu nang bangaran nang rancak baimbukan lawan kita tu Al Amin Mesir itu urang Marabahan beliau tu han. Beliau tu absen tarus di manonton. Ah, jadi Itulah ulun mengucapkan terima kasih kepada nang menonton barataan. Dan ulun minta maaf seandainya ada tersalah, nang ngaran ulun masih belajar jua, masih belum, dalam artian masih belum sempurna lagi. Han, tapi kami tetap masih berusaha lagi, han, masih belajar. Jadi kira-kira ulun mohon banyak paramisi dahulu. Kira-kira sampai di sini dahulu ulun ucapkan terima kasih dan wassalam.